Hello guys, for today's video, mag-imot-imot sa ang i-above na ito. Bitaw guys, ay kanang nandiyo tayo mga battle sa life guys na nga usahay lisod guys tanan i-handle. Kana bang bisan gamay ra siya nga problema pero waka kay ba ano naglisod ka. Kanang like di nimo feel nimo di nimo ma-handle bitaw nga ikaw ra ang anak pero laban na gid gyapon sa kinabuhi no kay labi na kung na kay mga anak na kinahanglan na jud nga kanang ang pag-ampo na ajud kanunay maging sentro jud sa kanang kinabuhi kay kung dili bitaw guys no madala jud ka sa problema. So, kung mag-pray lang ka, tagaan jud ang solusyon sa Ginoo sa mga problema. Kanang mga lisod, wa jud lisod sa Ginoo, mahimo wala imposible. Mahimo ra gyud nang sayon ang tanan. So, mao lang gyud to guys no, laban lang gyud ta daring dapita. Laban-laban lang.